Je Gobindo Hall, Khumulwng ni amchai ni bisingo tini kaisa oro kaisa chini sikla rokno twiwi kaisa kuthumlaimung panda, hai kok chapmung panda, chwng oro songchajak kha, omo chini Mandai ni bo kisa portion tongo, Belbari block ni bisingo, tei Takarjola constituency ni full chini sikla rok twi chini achuklaimani main agenda omo se. Chini o amchaio kisa sal romwi kisu duskriti borok rok o area o belai osanti khaina ekta sristi choli tongo. Chwng nukna, nukkhna, social media o nukha, tei kwbangma nukha chwng. Oro kwbangma duskriti rok, borok ekta mafia raj. Musuk phaikhe bo musuk kasolai phu, bui yang twi himkha bo horo kasoi dagati khaio, samung khaina phaikhe bo extortion khaio. Omo hai ekta group tongwi tongo, omo wngkha tamoni sanai bono duskriti hinwi mano Bangla bai khe. O duskriti rokni bagwi simi committee ya, obo wngkha party ni bo, party ni dik dia bo wngnai, tamo hwnkhe chini party no teibo kuchugo tisanani, chini party no teibo strong khainani bagwi no o committee khainani thang tongo. Karon iyo tongkha somaj ni chati, iyo tongkha bisma hinwi gonijago, iyo tongkha chini next generation. O next generation no mwthangna thangthani chini o youth no dorkar, aboni bagwi youth no teibo phan kwrak khainani bagwi no o committee khanani thangwi tongo, committee khanai. Tini oro o Takarjola, Takarjola yang khe bo chini Mandai, Mandai ni kisa ongso tongo, omo hai khe tini combine khlaikha. Next o chwng Mandai o omo khlaijaknai, twrwk twrwk khai omo hai khe khlaiwi nai, jara dusi borok, kebengnai borok rok no chwng kunu dino oro kebengnani riglak, obo o lama poriskar khainani bagwi no o committee khajaknani thangwi tongo. Hambai. Ang jotono no teisa hambai rwui tinini program no je success khlai mankha, tei bwskango thangwi kok samani pore result norok mannai, tamo wngnai, abo koyekdin pore norok result abo mannai, aswkno hambai. Sikla rok omoni birodhi bachana bagwi tini bwkha yok yok kheno tini bachai phailaikha. Omo tinini o jaga achukmani karon ta.